ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯑꯦꯟꯕꯤꯑꯦꯁꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ 552 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥꯡꯉꯟꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯀꯪꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥꯡꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯨꯗ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯕꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡ ꯈꯨꯃꯛꯇꯤ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣꯏꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯤꯡꯒꯥꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦꯗꯣ ꯅꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯊꯣꯡꯒꯠ ꯌꯥꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯔꯪꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯕꯨ ꯊꯨꯡꯅꯖꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯣꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎ ꯃꯈꯩ ꯇꯔꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯛ ꯃꯥꯏ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯗꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯊꯧꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯁꯥꯒꯗꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯈꯛꯇ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯊꯤꯡꯀꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯣꯔ ꯈꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯝꯂꯦꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯝꯒ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯏꯌꯣꯛ ꯇꯤꯅꯣꯛꯄꯒ ꯌꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯥꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯔꯒꯦꯅꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯗꯨ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯌꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯣꯏꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯥ ꯑꯃꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯥꯡꯗ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯅ ꯃꯁꯪꯕꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯥꯍꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯊꯧꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅꯅꯦ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯨꯔ ꯊꯣꯡꯂꯨꯔ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕ ꯊꯧꯗꯥ ꯌꯥꯔꯨꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯁꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯨ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯄꯧꯊꯥꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥꯡꯉꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯣꯊꯦꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯔꯩꯒ ꯆꯤꯡꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤꯈꯛ ꯁꯣꯏꯅꯔꯨꯕꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯟꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯧ ꯑꯣꯝꯁꯤꯟ
ngarang thokiba thoktok sing adugi warido bauthamina takiba sing adugi li nong ngandri phawdi maksu sangba kidana sangdabani nong ngalaga sangluba matamdadi adumna oirambani masado masinga phaidekna singtheklaga leira karam tawribano sevi seitheng phangbu tawri karongda thoraklaga khudang pai ragi yeng anagi mak amai silon chalingai gi masana kharadi khudang mirul pai raga layok tunok kari tawge yauge haibadudi kharama khaide du makhan simla su mamita mapita na thabak amata masanupi mayom bi sibo amuk ana taibang pala sida halak na papaikat pokhodi mak mai thi tuna da lak pasida mak su wakhallado nena taba haibadu oiramde matam de mak le palaitana chat khibana numisigi nungthilwai matam oisilaki nungthilwai matam asida karong mahaki mabukningda sak yungna khankri kanadasu haidok tamthokpadi tawdi masanupi mayombi wakhaldam mangduna aduma wakhal chukthaduna laigadabagi sarupudi nipa thukna kariguma kharadi paikhatman sumlagani haiduna mak wakhal leblakli karongdo yairam lenji tolen nangna aigi sanupi mayombi bo hing pha hing lau khabasu aina isagi damak siba kidana kaidawba ngamgya haibado namit yeng aina kaidawgani aigi hanigi kabogani langola do lawbangam matarabadi ko magum manai sabalak no puwa matik natti manak usit tamam matik natti aigi kabogani langola do ado amok hana aigi pamda pangalaroira taibang busimbi mapu nanaya aigi itwaya si nabagi damakta ona kibala aigi matik ni ay pom namak shuloy kri aigo nahanway gi matamda aina kabo kay lango law na bako na bada aina sizina kiba aina sangin taw kiba mahayido po aibo makara di ito magningsingi mapung pa na magkaw na trabaso ado layron tilon su na niningsing da maset kajikta ni mahak na ningsingi ba matayang nawa kiba ni iroy hata mamugum sawa kabo kay langon law kiba do ay pum na maghusik ti ari tari ay na so tege mapamdagi wana law re hay nga tamzabalay layrik su na yawra ba so ay ta kiba ni mi poloy bagong poloy na madumak na husik ti karisay kaday lagi no ay na amok hangi mahaydo hansan na bagina magtalay layrik ti no paro gadaba miram na yan siri machoy ta na hingsa ba sing na ti mulay mo sing ot payaba ot panay kay adoy batara ba di ay husik yairam ningi tolay ni mataktak kari tabak paikat kani bay ay na isara matik mayay magyaw da ba nina ay na maga sao mayong yaningi haiduna panjong siluba yaroy inaw so tege mafamda tariba awawa sigum aingon na tarakani apang losing to huwa yari ay giti yay magsik kan na bagita magta ay gitaw tolen di namaro mingamba mahaki managta laga mani yay oy bado ay napigawag sana ni zerugani mani yay oy bado ay ni pahirabadi ay ngonda yaurabadi ay na oning malangol on mangam no yairam len yamay batolan ni makutagi ay gisano pi mayumi bukan mangamba asumna karogi wakhol da kanjara pambay later da pamay matang thirak pata kanago miwoy digi mateng law ba hay basimati hauna san nung tilgi matamasida so thiedo masin maray singmado khara makhaidi pharakli makoy kullashida layba ahal laman khara khajik laitin ni maramda khangba haibana makoy mana masingi hidaka siamna thabdagi khara makhaidi pharakli masa si layok tinok payawgi arom layaw hauduna thak tinikli ama pasu kana laitraba maki loina bitaru yasi khaktani lairiba kongi kunjani pani pi kharasu makoy phangpok adugi mangol dari aduda phamdana sothira darui aisha sion thongna kanna nikreda isa siyam ingtham chali kana no mapal marang tawri basibo masai makai di ay wakal si mapung phana ta bangam daban na koi na ngang ba sakpa na koi na tawri manong da tawri ay loy na makoi loy na makhangi adu isa si mapal thong konjel thong nang thok bangam daban nipa a khulla sigi khunja kharani ay nahaki ana basibo makoi na hangba lakpa de do maklai ri bani Dugo, Tarui.
ꯑꯩꯅ ꯍꯛꯀ ꯈꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯌꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯌꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯊꯧꯗꯥꯡꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯔꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯅꯤꯄꯤ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯦ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯄꯤ ꯇꯔꯨꯏꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯝꯂꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕꯗꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯡꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯇꯥꯛ ꯑꯐꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯇꯥꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯇꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯧꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯎꯟ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥꯁꯤ ꯐꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯩ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯠꯇꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯎꯝꯁꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯡꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯝꯂꯤ ꯐꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯣꯠꯀꯦ ꯆꯥꯒꯦꯃꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅ ꯍꯨꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯍꯟꯐꯝ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯐꯝ ꯇꯥꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯀꯨꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯆꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯄꯥꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯔꯤ ꯃꯤꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯅꯤꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯗ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯏꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯅꯤꯄꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯪꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝꯒꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯔꯣꯏ ꯑꯈꯝꯗꯤ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯂꯣꯡ ꯀꯥꯏꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯔꯒꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯥꯎꯃꯩꯅ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯤ ꯅꯤꯄꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤ
ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯗ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯤꯟꯅꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯕꯨ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨꯅꯤ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯃꯅꯤꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯨꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯨꯏꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯖꯔꯒ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯊꯥꯡꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯔꯦꯡ ꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯥꯔꯁꯤꯗꯅ ꯂꯧ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯁꯤꯗ natai masino thon thogori sadana ha thabakpudi loirabani da karagadabani tompokna rorap changlaga ta da bau thamai itai masulai mapabu yam sari nanauna kari guma mu khakti khulak da phungdung ma kari nu ne hairu ni na yamba hausikti khunda laita aduna sununga ina leirakli adubu matam koirei khoina khuntat sidagi masi lengna adumak leirakpasi nong phaduk tasu hajaba mafam chatna koi thoklu si kaidobagi ni yamba aikoi khungi khunjani pina pa khara pure hairaga kulla sibudi pungta tanga thamlambadi yar nanau ai hantak marakti faja mafam mahau shalai mi mahaki khudo singadu yangning khred ko yamba mahaki maning adomdagi tau thangnuna o khulapa nanau si yadrabani hantakti nauna yening tha hulakpra karino pakhanga saninga khibsima mahang hantakti wa no isaumai sumangai mingam bana ha bema pakhangi adugi wa natini ai sumafam faja ba kaida chatlaga yengningi loktak laini bi ima mahang kon loktak pati faja badudi kari da haina sangdam naruguni koire da ko u khidabadi chahi singul yamle mamangi matam da su madu da chatlaga yenglusi urusi haidana haina ba kaya su laina khidudi madu da chatlaga yenglusi haibro yaine khulakpa madu da chatlaga yenglusi ne saumaina chatni aswai da leiba potni na mafam asidagi loktak pat tana satpada numit kaya ni changani khangbro yamdrabada numit mangani di changani numit mangani khongna chatlabadi khongna di kayogi chatkadoribani pia khongna di kayogi chatkadoribano adudi kari da chatkadoriba sago su khara leiribasidi sago taramu leiribasina asida ikoi tongni hairga chatpana phatro hoi noi to mak chachau aiga itang nupi tau thangnu gadi laija hoge nupi loi thamamaga ni pai khoi set pa haiduni dana haidega phak sunu nai makoi si kaya da harau da yamna leiredi nakala marom na mu kam dori sum thang singoi ngangoi ba singlai na taibang mi oi ba hal gi matam oi da ba makhwang hairap kolap tauba ahal adu on na asum latna sana khul yok selaka da bari banglap ti lap sana khul dagi awang mai kai oiri mahak na laklibasi ware haidina asi haibong amagi makhong da phamni asi haibong pambi si layoi na ba oi ba sani yam su saw sum thang singoi ngangoi ba singlai sin ola ba ahal gi matam oi da ba tuna singlai gi lango lauduna laklabadi mikup te yawgudabani se adubu taibang mi oi bagi chaktam saw lauraga lakpasina di on thokna ware taibang di asidi agan khaba haibuduni da masigi layoi raba asi haibong makhong asida phambasidi unwai muksi idana numidang ahingi matamdadi masi asi haibong asi lai khundin na phangoi ramgani mawong mataw si mayai ka sim manung ka si iho ho dana ka su tawri tera kaksing sangu so imang sida paring sana ka su sat ini tawri basi mathak na ngai kreda taibong mioi o labanina taibong mirol di mayek singa thokli mana singlai yam oina leiringai didi taibang mirol su kaya phajana thoktam ibado kauro ma ki thausauna taibang mioi on man ngamjabadagi di thoklaban
ꯑꯗꯨ ꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏ ꯁꯦꯜꯂꯣꯟ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯂꯝꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯂꯝꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯦꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯖꯤꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ꯫ ꯁꯖꯤꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯗꯤ ꯂꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯒꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯪꯉꯣ ꯂꯪꯗꯥꯏꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯖꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯣꯠꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯀꯦꯟ ꯀꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯣꯝꯅꯤ, ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯇꯊꯛ ꯇꯊꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯨꯝꯊꯥꯡ ꯆꯤꯡꯉꯣꯏ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯕꯁꯤꯅꯒ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯁꯖꯤ ꯑꯊꯥꯕ ꯁꯤ ꯍꯩꯕꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤ ꯍꯩꯃꯟ ꯐꯥꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯕ ꯃꯆꯦꯜꯗ ꯁꯣꯟꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯣꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯉꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯂꯥꯎꯅꯒ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯀ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯎꯝꯁꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯇꯧ꯫ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯎꯝꯁꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯣꯠꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯉꯛ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇꯃꯛ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯎꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯈꯥꯎ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯨꯞ ꯁꯨꯞꯆꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯨꯝꯌꯣꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯣꯠꯄꯁꯤꯗ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯐꯔꯦ, ꯄꯨꯛꯁꯨ ꯊꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯍꯣꯏꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯆꯦꯜꯗ ꯐꯅ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯇꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯊꯥꯅ ꯎꯡꯂꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯃ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯐꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯕ ꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯐꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯒ ꯍꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯂꯛꯇ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯆꯣꯡ, ꯂꯝꯐꯨꯅꯤꯜ ꯌꯦꯂꯥꯡ ꯈꯔ ꯆꯣꯡ, ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯕꯗ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯐꯥꯗꯦꯗ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯁꯤꯒꯦ ꯅꯤꯄꯥ? ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯔꯅꯤ ꯅꯤꯄꯤ? ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯅ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯎꯍꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯕꯨ ꯆꯥꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯥꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯅꯧꯅ ꯈꯨꯂꯣꯡ ꯀꯥꯏꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ꯫ ꯐꯔꯦ ꯅꯤꯄꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯆꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯌꯦꯂꯥꯡ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯊꯣꯡꯖꯜꯂꯨ꯫ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯄꯨꯛꯄꯨ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯎꯍꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁ ꯅꯤꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯣ꯫ ꯄꯤꯔꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯂꯥꯡ ꯀꯦꯡꯉꯣꯏꯁꯨ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯆꯣꯀꯣ꯫ ꯀꯆꯤꯜ ꯀꯣꯌꯥꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯠꯊ ꯅꯥꯎꯊꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ?
Apishanado masil murum solag chatkai laingam ngasidi maki mathamoy nung ngasida laikidrabang maputo mong madugo thangning ning singakugum tawi matang matam isa sada kai Asiya na sina ningsingkiwa si maningsingkiwa si maayma layoy kay ko ipu mahakti ay na mafamasida hangang itik na tanan ning thaw oy na pan masigo kayam kuy na buyaga duriba Fataba tinulay mo kaya na nakal oye tigidi kang yang sanu na layri mo. Kang dreda. Tingbang binabahay layram tilang imaram na kang bahayo sing kaya toy na siyaw di. Aduga, matik mayay layba amay silon sa pamiyo yung matasuloy na ba na tema famasiday ko ay na tamyatil ko tagi kulong naglibasi. Luga daw rin ako nasuway gilaybag asidi Taibang busembe iriba mapu nanay ingonda tengnagadriba awabada salangman pum namak lining thawna hakna mangak ngakthok piu ko hayan ko matama sida somda chumthang singoi ngangoiba jinglai duno on ba ahalladudi yaurari kadaida layoiraba I kaya horiba I phanyam phadoki bagi maram su kaya lairi akut pakut thaba mafamaduda paksana hawbi atong ba laira dili pa haika Mafam masjid I pan kriba sidi. Amay ba toleng ni macha lainam makoy yung guys sana ba oy batay. Iyo sidi at samba inatin ay mit asinate ubad tungmang manung mapal pau na loy na kangli. Layoy na ba ini? Masigi iya sinakupay yung madugi makhada layba. Taibang miyoy ba matik mapachadra ba di mapunchi kemo mapunchi tilo haid na sulay na sidi. Atuga, kari gumba, taibong miwoy bagi matik miyay doon hinakan kibatara bati ponsi nung sang na nungay bimarangkay ni layo kayo ng sutang. Sumtang singoy ngangoy ba, singlay ay giiming koloy sumang na ba sumtang ini na siri, sumtang I. Maki mana makuk mapasya, taibong miwoy ba siya masingigom siya na iya sila isu siya ni taulis. Haha. Nahang na pabada pinabido na laing ama madi mahaki kungi kunja singpuwa suway ngam yahon na iyag na badagi ngaktok na matang pupada su ngakpi siyembiyo ko hayri nga ma ihawri bado da kumtarakli I mapasibulan tamyatil kula som na chat na bani hayang I marak adu da makut masado haydok na lai yasang ako matam kuman matam ko uway bani mamaki mamang magtida shawra ba layre linjaw makhab kullaga maray tasilaga layang ibado uway Madu uda kangaudan makut anilona na jumtang singoy ngangoy basin kuru kuda kullaga kulumjari hey kuman nibudaw pakanggo nanay oibag ayna ngasi sama yung yajabadi kaya da laybag pakraba haydan makoy di koyom lay masinina singlaya sisu koyom lay sadong oibanina tinjung kaisung ba lay shuba haybadu layradri kuman nibudaw pakang mahaki mafamdagi Awa batahan bida na bakay na sumahak na sumatamoy sing nisay madudagi. Tangzilin asaw ba do maray kasi na maki lambi hak lambi piyak. Miyaki matungda mafamadu fawri hayga asumlak lammi sana ako awang may kaya sumda. Mamsin kay mamsilaw tamsida ni piya nga ang singdo. Namit na mayum sang krabada makuta walang yan dahi paidan biru karaman yalang kengoy karaman nakal saitok na rosinga pulam oy na punsale ay gina sikha pangi eda ay gina simu pangi hayan api shanana asiyambo yaman kraba hay badunida nasina loy basunati ayang ayuki so kan chang lay triban maduda amuksu tinarasi as tombi nangi judi onthok na yam kreda hoy lay marembi onthok na yam kre nanay ay na laybak phaduna jayom sana mara chena horamba piruk tengnarure Sawiton nangi dusu onthok na yam kre api sinaw hay marul maungaw ngak aduna mahak na maming kauriban alay marembi nanay ay gisu ilang mapungpa na paramban narak mungsung haydok luban na pisingay marak na horambani matol pat talagay hekta purak laban Asum na makoy sing ya ga nok na hensang adu malam karaman sak may tagala karaman ensang sim nakalamada na mamla phau yung masidaw pangat paloy ra badi hayna kok thana yung madu sim nya ki matungda jumthang singoy ngangoy ba singay no on kraba ahallado yawrakli sana kulla sigi awang loksap adu da ahaybi
우로 풍어마각 레이람 리브도 우리 마도 우드닝 사소라 아서우바 모건도이 마포모시더디 고윤마마디 샥타두나 통어시부 셰나두나디 레이리 보이리고 헤 마포모시부 고리바 고윤모 나나이 싱라이 아이나 락셔리바 시리 Chanakullasida afanungai hangi makoibu aina angamba pangal puthokna ngakpi simbigi hayuna taiwang langol lauraga ibadaw kawruma kiya thangdagi laksaban aigi lambi pibiyo thongasi lanbagi ayabadu pibiro thongasi mathanta phara hayuna hay aduga taiwang mirolda koyum mamana masikti wandana asumna launa lokha asumdagi hayraklami sumthang singoi ngangoi ba aigi urok thongasi 고용기 사동 오이리브 싱라이나 학나 란바다 오록 통어시 마야이 티강의 띠나 난기 아롬바도 부방 넘다바 다리 아두나 난기 나사 두왕 빨리바도 롭칠라가 레이가다바기 세루푸디 나사 판독리 하이레가 아왕 록샤바시 란크로 아이는 구마이 마포마 시부곤 비리바 고용모 나나이 아이디 싱라이기 랑오 러우바야다다나 Taibang miwoybagi langol lawraga singlai koldagi thokserpani madudai takpiganu nanai aina thongasi lanba yabagi ayabado pibiyo khumlakhidre tuminna laikri chumthang singoi ngangoi busu thongaduda lanba hoi makongaduna thengbaga aromba ama phawu phara haidana hai thongi sainaga do patpatati mayai thigang hek yaukselakpuga thongasi nakal phariba thauri yedo singnang thauri yedo phara haidana tatpa hor 하하하하 로카 쇼음데기 마포마 시부 고리바 고요마두나 노고이 마두다기디 막 야르이 칸누나 쇼이드나 록샤바 시다 다신드나 아시바 다리 칸누나 쿠다가 시다 마기 만남 일리바 피에도 마두 시가이리 하이레가 싱라이기 마사도 팡 라우나 판도 아두가 마포마두다기 팡 라우나 바이라기고 왕마다 다리 아유 시다바 남푸다 이부 싱라이 사시 사풍한방 남비렸고 에이 좀 당싱어이 낭오 이부 싱라이 라요이라보 낭기 나 사먹기 와삭부 까이라바쇼 자나 골라시데 라이바 건자 싱아시 간망한보 어이죠 아이는 아시 낭기나 팜대기 쌍인 강글 아이쇼마 팜마시 아왕마이까이 록세바시부 아이나 꼬나 라이샤바니 kunjamata aina sokpan ge haina sokanade adubu aigi thaudang awang loksap asida ngak laga laibana kullasida sangadruga mi lai oirabasu mabuksi yangthok pa haibasidi aigi thaudang irenjana sana khulda lengsele hairaga amai be tolengi masa laingam mangau thibado madu lakna bangam oijau ko aidana hai orok tongda su pre ha phagani khoymo hairaga sanghiram 좀 당신의 강화요 하거든요. 마담디 아도막 레빠라이트나 셋. 좀 당신의 강화요 버리소. 아라빠르기 콜라시도 오이나리바 군자싱이 모응 마타워도 이행드노 아도막 레이리 막바 핵 미야마도기 마르카 장신 막나시르 통레라바니 하이바도 하이리 나 사이리기 오라이오라이 랍나 우마루 마마데기 롬 삼발라이 반데기 카렐 롬드네 랍나 군자싱나 다우나리바 싱아도 이행. 이바싱아 시나 awaba tabak shurubagi maungda wana pamdengduna lainari ni bising asina sayan sang tangtorang nabagi honari ni mangol som sumanga somda makoi pulam na chari hairega pan na haraw tayam na laimina bagi maung aisu ipuk asiri piptali sanglurabadi sadabadi yaragloy makoi na hore mabukpe na chari hairaba kanta ay sanglaga makoi gi mafamda ay saktak lagi natrabadi yaroy daw kadai amai ba tolengi masal lain matik magoldi yamna sawiya haina kiba tamya thel khulda laingi matamda aina mapung phana uba phangla khidra adu bu kadai chatkri haidana leiren lainga maduna miya misana ba sang lu wai singu amama masa gi sharuk tamni yeli ba ore o sida lairena mapa tolengi masak mo mama lusigi hajira kusu kumyalga lauradana kaya nung sibangi torot kondana nung mata haraw laimina ba panglakidrabani kulladu ya koy ngak siena tamya tel kulladu butamba
Saba haugi dauri. En sang manam asidi si phauba yaura idana. Kang shui gi manam nini. Pero kang shui gi manam su yauri. Hayan manam chingat na mak suanai. Mak saji yama yotchina charo batarapsu. En sang manam kang shui gi manam si phanglakpada mak saning ba amadi poklam. Tindi onthok na songkre da taibang chinjakse. Adubu karidi pambai lairi. Hore loi bangai batabani. Hek tamak yarani haibagi matagam changsin badudi. Adu magun mangi dana. Haina mak ngai duna lai kre laingam hoigi thongal sambal maru madudai. Kabak makoy ni yan kiba. Usawa sa singa duna ngak sina phabani. Sambal singa do. Matam di adu mak liya palay na sa kingi haki matungda sana thakna ba singa do loy sinari hairiga lukhak siwam si nana sing do organi pa singa do may jaw hawdan ngi hak may tiki sing ngasidi tumba sungam li haidana lay matam asida ahagi matam oira ba makhang koli tawba sumthang singoy ngangoy bado tapna sang maya mangunda amata hanni yangati maya may tik libadugi matung oirap khara lam na lep yaranga haidana khawne amadagi ani lay thokdar amana kuning na han ama lay thok ng matamda uwe masi khoi khungi mi di nati haidana loina makhang laingam su ahal sigi masak mong si uwada matik maya yam na saw sumali laingam makul ani lona kana hangbiga da bano ipu di ay khoi khulgi mi sunati karai digi mafam sida lakiba laingam gi masada singnari bati fattaba khoyum naga lango langdai lawrga lakliba jala sini mahang singnari ba ahal aduna khoiru mamon nokna ikoi de kai miya may tik libadugi mamang oiram na laimay da gil ang napamte ay hariga makoto may yaina ni piyangang singso makoy yakoy da loy na sang ahal la sila mun naman iyan ibang Heidi lam mafam da chatana ina palu ba mafam maduda yung moy doon na laysawan adubo lam na kisa kay mataw hinandan kuy na kang no laybang am nagtabada itay bang miyoy manatabo kulsum tirakpada haina laka matamda na koy kulasigi awang pangda layba lok ama laybado maduda miyoy bana naw na siyamgat sagat kiba man thonga makak layrami madu ubadagi thonga sila labadi kullama taramlagani haibadagi asung khungul lirakpada ibang hoy thengnari basinini ai mafam asida layba yabagi ayabadu pibiyo aigi de layfam laysari aigi sangja pawma sidadi ibungona pibiyo ba Nipani pising ado kupit kapit engni laingam na mai thong ado ngak shuglap tawraga mai thong ado khoiro mo monok laga kari gidi yaro ipo ha nasuna sa singa harau te yam nom famasi de leire loire ado ipo si taibang mi ni ko fatta ba khoyum naga langolang dai lawraga lakpadi na ti ko ipo natte ni bungo fatta ba khoyum lai na lango lawraga laklaga may nak sida changlaga phamma ngamgadrani ha no ipo ki koloi mingdi kari ko kiba ai ge koloi mingdi sumthang singoi ngangoi ba kawi ni ba khoyum lai minglen bu malida onthok na hak na lum onthok na hakre onthok na lum kre ming masisu lum hek lawra na mai tai sing mal mani ni ai se mai tai machani ni ba adana bu mai tai lonsu mai ek sing na ngang ba thokli ba sini koloi minglen su mangai hai wa no nari ahalla sida pa lai ban pa na singa duna su ikoi ni wari watai kaya sari khodak asida laimina ba yung munung maruk mapang laikai lo namago loy na makhanara ado ahalla sina lo na mahang kulla sigi kunja singa sibo sena jaduna mahang awa sok atpan tahan ba yadi haidun hena mapung nga sila sena kankre maram di kulla sida lairam liba nupa sumangay ni pi sumay mabuk siya loy na fana miyok bisan pabasida mak tamamoy pin ba haibdo oyam